ដែលមានការស្ដាប់ខ្សែគប់ឬក៏នៅក្នុងប្រទេសដែលធ្លាប់សាងល្អបូករួមជាមួយនឹងបយោគៈបច្ចុប្បន្នឥឡូវនេះ ដែលមានការស្ដាប់ខ្សែគប់ឬក៏នៅក្នុងប្រទេសដ៏សំគួរនឹងបានធ្វើឲ្យប្រកាសនាគុណចាស់តាំងនៅក្នុងអត្តភាពជាអ្នកបួសបានហើយញាតិញោមទាំងអស់តាំងនៅក្នុងអត្តភាពជាមនុស្សហើយជាឧបាសកឧបាសិកាចេះដឹងយល់ដឹងព្រះធម៌តាមសមត្ថភាពរបស់ខ្លួនចឹងទៅទៅណា នឹងគ្រាន់តែជាការរំលឹកនឹកគុណអំពីអំណោយធម្មជាតិរបស់យើងគឺសេចក្ដីល្អហើយកំពុងតែរស់នៅបច្ចុប្បន្នឥឡូវហ្នឹងក៏រស់នៅសាងអំណោយសម្រាប់អនាគតទៀតណាសាងអំណោយទានអំណោយសិលអំណោយភាវនីទាំងអស់ហ្នឹងដើម្បីអនាគតទៀតណាកាលណាបើធ្វើអំណោយក្នុង អនាគតនឹងយើងសាងពីនឹងទៅបានល្អអនាគតក៏បានល្អមកយើងសាងមិនសូវល្អទេក៏វាមិនសូវល្អតាំងនឹងណាស្ថិតនៅក្នុងការរៀបចំបច្ចុប្បន្នឥឡូវនឹងទេអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់ដូចយើងកំងຕົកអញ្ចឹង របស់របរអីវ៉ែអីវ៉ាន់អីនឹងយើងកំងអីវ៉ែអីវ៉ាន់ស្អីក៏ដោយតុកទូក៏អីសម្លៀកបំពាក់ក៏ណាគ្រឿងអលង្ការអីគ្រប់មុខហ្នឹងអំណោយយើងកំងអីក៏តែងតែបាននឹងទៅតែថាសម្រាប់វិបាកបច្ចុប្បន្នក៏ដូចគ្នាវិបាកអនាគតហ្នឹង គឺកើតអំពីកម្មវិជិត្រកុសលអកុសលនឹងជាអ្នកកម្មង់ទុកណាត្រៀមចាំទុកណាត្រៀមចាំទុកដូចជាក្នុងខណៈដែលយើងសម្លាប់សត្វយើងកម្មង់អាយុក្នុងជាតិក្រោយរបស់យើងនឹងគឺកម្មង់អាយុខ្លី ណាសូមបែរញាតិញោមអត់មានចេតនាដើម្បីនឹងសម្លាប់សត្វតូចធំអីនឹងអត់មានប្រាថ្នាថាសូមឲ្យខ្ញុំអាយុខ្លីក៏ដោយប៉ុន្តែអំពើកម្មនឹងគឺរៀបចំចាត់ចែងឲ្យអញ្ចឹងណាឲ្យអាយុខ្លីទៅអញ្ចឹងទៅមានសេចក្តីខឹងក្រោធច្រើនគឺ អំពើកម្មហ្នឹងកំងនៅអរូបអាក្រក់ក្រៃមែនតែនសម្រាប់អនាគតជាតិក៏ដូចជាបច្ចុប្បន្ននេះខ្លះផងដែរសេចក្តីក្រោតហ្នឹងក៏ធ្វើឲ្យអនាគតហ្នឹងរូបមិនសូវស្អាតមិនសូវល្អគឺអំពើកម្មហ្នឹងដែលបានរៀបចំទុកសម្រាប់អនាគតជាតិហ្នឹងណាហើយមានទ្រព្យសម្បត្តិ តែច្រើនអីហ្នឹងគឺអំពើកម្មបច្ចុប្បន្នហ្នឹងផងដែរបើកាលណាមានការធ្វើទានអីទៅច្រើនក៏អនាគតជាតិហ្នឹងគឺថារមែងបានត្រូវសម្បត្តិច្រើនចឹងទៅហើយបើមានការធ្វើទានអីទេក៏ធ្វើឲ្យក្រត្រូវសម្បត្តិអីហ្នឹងណាហ្នឹងវាតកតងទៅនឹងអំពើកម្មបច្ចុប្បន្នទាំងអស់ ដូច្នេះបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគឺជាឱកាសពីរយ៉ាងឱកាសមួយគឺឱកាសទទួលកម្មចាស់កំពុងតែកើតជាមនុស្សឥឡូវហ្នឹងគឺកំពុងតែទទួលកម្មចាស់កុសលកម្មអកុសលកម្មអីហ្នឹងហើយកំពុងតែទទួលកម្មចាស់ហ្នឹងក៏ឆ្លៀតឱកាសហ្នឹងសត្វលោកទាំងអស់អត់ទំនេរទេសាងកម្មថ្មី สร้างกรรมทำไมบรรทออเตียดจังให้บานชีวัตสังสากรรมวัตดะวิปากวัตดะกิเลสวัตดะนั้นเวลอดเมียนเปิลชุบชออดเมียนเปิลสระสรานนุไลอดเมียนสมระสมใบได้หมุยไงกรรมออยพอลสร้างกรรมเตียดกระปงได้สร้างกรรมนั้นก็ประกอบแต่ได้เรียกแก่ตุสะโมหะให้กระปงแต่ตัวกรรมนั้นก็ประกอบแต่ได้เรียกแก่ตุสะโมหะ
đôi chia không phê khá dương có tự tu là cô xa là vị bà rứa có cô xa là vị bà chân từ chưa rồi bỏ là o có sợ bài chết khơi như rồi bỏ là o có sợ bài chết lư xùm lên vừa đó có sợ bài chết cho chúng phê sắp trúc chẳng o hỏi bà mình sợ bài chết đi và nè mình sợ bài chết đi đôi chia là khơi như vật hộ mình sợ là o mình sợ sử đừng rương ra mình sợ là o có ạ ôn tôi chết tu xa cả là người nhé. À có sao bị ba có cao đất lớn, kể lệ có cao đất lớn. Tiếng kể lệ sự vọt đạc của miến, bị ba có vọt đạc của miến, hãy cam mà vọt đạc sang cam bằng to tiệt. Chẳng là bàn thảm bơ cam nâng, chê tệ cao bằng to, xoay cam bằng to, có thơ cam bằng to, rịch. Rịch rì trê o á on tôi chết hô hai chẳng tờ. Nì cứ chia cả sai chỉ vết. Khănong viên vọt ở xong xa cứ bằng năng. Nên là tự tu cảm chắc sang cảm mấy. Tự cọp tự đòi kì lết. Xem xê chân tờ. Chẳng bàn phở ông xâm đại tha. Vọt đặng chẳng bày nâng cứ vâl ọt miên. Xem ra ọt miên chụp chô tế. Cứ vâl rồi hốt tọt tư. Hai có mình vâl thôi kào ấy đã vâl từ mốc đòi bê về lía mình trở lọc thôi kào ấy. Vừa cam lọ có bàn pho lọ chân tư. Hai đau từ bê bàn pho lọ hai chỗ chùm bẹ năng pho lọ ạc miên sở tệ mà đấy. Và mát mơ nghi nè đợt tây đại kì lọ cọ chiên khá luôn nô. Cả sang cam mà cọ quên tư. Nâng chỉ vật đại bà có đợt đòi vọt đạp từng bay từng nông chỉ vật dường nâng tèm cả đa con cha càng nhiệt nhôm nâng bà kết tâm phi vọt đạp nâng cứ thả công phung thở rộng nơi nâng vọt đạp từng bay nâng cực rõ ơn nâng cực nê chân á thế ná dường khoai nhờ rô nâng bà đệ bà tia tâm bay chơi nhầm phi vì vọt ở xong xa nâng ngồi khơi ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសនៅអរិយមគ្គប្រកបដោយអង្គ 8នៅជាគ្រឿងចេញអំពីវត្តៈណាមានអរិយមគ្គមានសមាធិជាដើមមានសមាធិជាបរិយោសានឹងព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសនៅអដ្ឋង្គិកមគ្គប្រកបដោយអង្គ 8នឹងគឺជាណា เยียนสำหรับบรรจุสัตว์โลกทั้งอ้อเอาพอดอัมปีวัดดะหนึ่งเปรียอรหันต์เตียงหลายโลกบานพอดอัมปีกามวัดดะกิเลสวัดดะขนมอัตเพียบจงกลายระบบโลกเมียนตาวิปะกับวัดดะเตนะสายกรรมจะบรรทายมันบานสร้างกรรมทำไม cảm chắc nâng có rồi lốt tư cả là bà dục nâng rồi lốt cảm chắc nâng có rồi lốt ọc tư miền sạch sau lấy tê đâu chưa bật tiếp đây là lốt đôi chân nó mình cả tiết cảm nâng nếu bê đại bà rà hòn nó bàn lẹt bóng nâu toàn là hà ủ bà tiên này ọc hay nâng có xâm rạch hiếp ជាព្រះអរហន្តមួយអង្គហ្នឹងក៏បានបន្ទោបងនៅកម្មទាំងឡាយទាំងពួងអស់ទៅមិនបានសាងកម្មថ្មីគ្រាន់តែរស់នៅក្នុងវិបាករបស់កម្មប៉ុន្តែមិនសាងកម្មទេដូច្នេះព្រះអរហន្តក្នុងជាតិចុងក្រោយលោកមិនរវល់សាងកម្មទេ แต่บาปกรรมคือมันสร้างต่างอ๋อเรียรหอนมันบานสร้างหาดไว้บานจิโลกมันสร้างมันแม่นโลกปรังมันสร้างเตอำเภอได้โลกเทวดาเตนั้นคือมันจัดเจียกรรมนะมันจัดเจียกุศลมันจัดเจียอกุศลเตปีโปรอัตเมียนอาบิเชียได้เจียเครื่องข้ออัตเมียนเพียบตรุษสัล อัตเมียนสิเพียพลิกแปลงบัดบองสมาระใดโดยโมหะอวิชชานั้นมันมีสักลายโดยจังក្នុងជីវិតរបស់លោកគឺថារួចផុតអំពីក្រសែកម្មវត្តៈកិលេសវត្តៈដោយឡែកសត្វលោកយើងទាំងអស់គ្នារស់នៅក្នុងវិបាកវត្តៈគឺផលផលល្អផលអាក្រក់ហ្នឹងហៅថាវិបាកហើយ
miên kỳ lệ cứ gì đây sang món sờ bài chết chìa mùi nấng thol cam lọ tôi chết chìa mùi nấng thol cam lọ khó hãy coi chắp đám thuê nấu ông bơ cam bằng tỏ tiệt tiền cổ xó tiền ạ cổ xó đám bấy luôn bằng tỏ tiệt đối chứ này vọt đạ nâng miên bàn chụp ấy bà vọt đạ nâng bọc côn nẹ sáng bọc côn nâng nẹ sáng sáng cam nâng bằng tỏ tiệt vọt đạ nâng miên bàn chụp ấy nâu tại bằng tỏ tiệt chân đài vọt đạ nâng mình chụp vọt đạ cứ cao vơ lưng mình chụp có đòi xa tại bọc côn nốt rọc can nâng vọt đạ nâng chỉ khluồn nâng sạch chạy thô môn chân vinh và đài tiền tiền vọt ở xong xa nâng bẩn chốt có bước tay xong con nơi vọt ở xong xa nâng tha chỉ luôn xong con nơi vị ba tha chỉ luôn xong con nơi kể lê sẽ vọt đã tha chỉ luôn xong con nơi cam mẹ vọt đã tha chỉ luôn tha chỉ tu luôn là hãy miên chốt với nà cả trâu thể vơ tên đài vọt đạ đôi chìa con để vơ từ mốc vơ thuyện chừng hốc là nông chọc nông chê từ vơ thế vơ chô tất lơ cốt vơ cắt lơn cắt sửa mốt cắt prây bất xa mà chê từ vơ từ vơ lọt chốc á nè bài xa tới miên ca bảo căn nơi vọt đạ đằng lại từng cuồng nốt tha chịt luôn hãy nói tới prea ra hôn rưu gô prea ra dịp bậc cơ chẳng lái lúc miên bàn tư bậc căn vọt nạ nà mùi tha chịt luôn ạc bàn khơi vị bạc cả vọt nạ từ phòng đời chân rồi bọc ạc khổ sò ở đây rồi bọc khổ sò ở đây tha chịt luôn thế bộ bàn khơi tu bò ra mạc của bật tử khơi bò ra mạc là thô của bật tử đôi chịp cả nà con chàng nhiệt yôm bạc cho bọn này lời nâng khơi như rụp là ồ khơi như rụp mình là ồ lư xùm lên vừa rồi lư mình sâu vừa rồi thông khăn là o mình là o nè đằng rốt đằng thao thập bẹ là o mình sâu là o ấy đằng o nằm rương đằng o nắng mình men dương chặt chay tê có bàn tay chỉ rương vọt đạ nè đẹp trăm hai con men pro mà lịch khát ấy nà đai có bàn tay cứ chỉ cam mà lịch khát có cứ chia phạ ra mặt ở thô nâng ai chê tật nà cam tật lòng mô lại bàn sang nâng chê tật nà nâng cứ chia chật chế tự sắc bò ra mặt chết chế tự sắc bò ra mặt nâng bàn cà lớn sân xóm nâng vị bạ tư tam thoa mặt đá sở ma thực thệ rồi bò thôi chốn cao lây dân rồi thôi chốn ai khơi trăm bàn thả dưỡng thư lõ bàn thì dưỡng bàn lõ nông chuyện ni dưỡng thư vừa cỡ bàn thì dưỡng bàn là cỡ nông chuyện ni nâng sơ ma thực thế đây chỉ lúc kỳ dịa cho nè kết nâng trăm trăng qua miền khói chứ có vấn tay miền sơ ma thực thế vì lơ sơ ma thực thế đây chỉ lúc kỳ dịa nâng tự tiết cứ sơ ma thực thế lúc có tà rạ sơ ma thực thế lúc có tà rạ ni cám nâng miền mền cám á thiệt cổ xo là cổ xo nâng miền mền có vấn tay mình mềm chỉ sạch mình mềm chỉ bậc cổ tê cứ chỉ cảm cứ chỉ chê tận ná cứ chỉ bò ra mặt thật khổ nâng bà đã dạy từng lái lục miên sở ma thật thế nó thiệt sở ma thật thế đây chỉ on mẹ tì mũi nông cà khơi nếu cảm nâng cứ cảm nâng miên mềm chân vần tay mình mềm cảm nâng chỉ bò lục tê cảm nâng cứ chỉ tu chê tận ná để cả lái không nằm ở đất cả chia bò ra mặt thật thua sắp sắp mình men chia sát mình men chia bậc cổ chia thoa mà chia mà giang đại ca hai cô rồi lột từ vĩnh vần tay thần xong nơi bị bạc ở đây xa nơi bị bạc từ phò tục ngày nào mỗi nâng miền nào cắt hỏi phò nâng nâng xe mà thật thệ nâng đại chia ra bọc ra ra dạy bậc cổ lắm cả là phung phục chiến nâng ấy xe mà và thôi chân cao là gian làm thôi chân nó cứ miên tâm này thà thời mai dường vừa lõ có bàn phò lõ tơ dường vừa cọ có bàn phò lõ cọ tơ dường kịch chăng á nè coi chi mà ha có sao đấy bị pro dường
tụt tuột score cam đại bệ sĩ ma sam quân và ông sầm đại thạch sắt chẳng lái miền cam chưa được bọc luôn và ông sầm đại đòi phản nhạt chẳng á tụt tuột score cam chẳng nâng tụt tuột score thật luôn ấy nhẹ sàng cam nhẹ tụt tuột cam nâng nhẹ sàng cam nhẹ tụt tuột nửa phao được bọc cam tụt tuột score chẳng có cứ chia sầm ma tụt thế đó là o, phần tai miên sa ma tập thể đây là o chiêng nâng và nát chiêng nâng ở đông ở đom chiêng nâng, nửa pe đại ban khơi nửa phao là bọc cam, cứ vị ba là bọc cam hay đường tua cam nâng cứ chỉ bo đầm mặt, khơi âm pe cam nâng chỉ bo đầm mặt khơi chỉ chất sót sót, rồi sát một cơn tua khuôn mình mới yên. Đôi chỉ nếu không khả năng đại Phật Bồ Đề Sát cả na con cha cướp ra ông thì bàn khơi Phật Bồ Đề Sát từng lai từng phuông phơi tiền có ai khơi tháng miên đủ dây lục ta Phật Bồ Đề Sát phơi tiền chẳng tử anh đang đại bàn nhát đó thì khơi khơi miên sát miên bọc cô phơi tiền chứ rồi với được vơ phơi nâng nè khơi đủ dây lục ta Phật Bồ Đề Sát đang chơi mà vót mà sờ mà tiền sờ khơi mà núp một sông sờ chẳng tử một đỏ các bạn thấy đó từ vị ban sơn ác lang ắt ban khơi mà nu sông sơn là miền ban khơi lục dây lục ta sông sơn thì che tận ác lang chỉ tu sơn miền che tận ác lang miền ban khơi mà nu vậy nè đó từ phía khơi nhận vừa cọ khơi mà nu vừa cọ chẳng khơi nhận vừa cọ đòi ca đòi vị cha đòi chết tại đòi từ ca khơi đòi phanh nhá ắt miên ban khơi mà nu vừa cọ đòi ca bị trà chật đấy cứ ạ có sao cả làm tiền thẳng ra tiền mẹ đợt tây á hai đằng khuôn anh còn chân tay nông cảnh nạn đây ca thôi tiên để xa xơ còn đôi chiếc nông cảnh nạn này thì đây sang mong cả làm cứ sạch chặt thua cả làm sạch chặt thua đại chỉ của sao sạch chặt thua đại chỉ ạ của sao cả làm hái có rồi lót từ bình từ đây nè nâng tu sạch chặt thua nâng cả làm chậm nhiệt nhộm xem ra bộc cô đại miên đọc ở đây chia sai thông ca chậm ra ập rôm nước nông sự tập than ba đại bát đó cứ bàn khơi chết đại ca làm chỉ riêng kẻ chỉ tu sạ chỉ mồ hạ nó cứ trăm tay chỉ chật mình bàn khơi chỉ sạ chỉ một cô tế cứ khơi trăm tay chỉ chật chẳng nếu không nông khả nạ đại bàn khơi trăm tay chỉ chật nông khả nạ nó cứ bao bao sầm át nơi mồ hạ ạ vị trì rồi khơi ca bất nơi về đại bàn khơi ca bất cứ bao sầm át ạ vị trì cứ đây là ngôn hơi rồi còn lòng bao nhiêu ắt hơi cà bật nhưng khơi nơi đã đến bao sờ vang prel hơi chân á hơi miên nè phơ cam lo cam mặc rõ ấy chân hơi miên nè tựa phào cam nè phơ cam ấy chân tư đang khơi đá bàn ta khơi mình toàn chấp bát nơi lại tê đá nơi phê để khơi chấp bát cứ bao sầm át nơi ạ vị chía bao sầm át nơi mồ hạ ạ vị chía cứ bao hầm nát bao hầm nát nơi sạch tệ cạt làng tu sạch tệ cạt làng sạch tệ cạt làng nâng chỉ tu ạ mô hạ ạ mô hạ nên là cứ mình men chỉ ạ với chia tế cứ sạch lo ná cạt làng không bền nâng cứ bao sầm át nâng ạ với chia bao sầm át nữ mình cha thật thệ rứa có sạch ca dạ thật thệ trên nhầm bì khăn sạch tà nâng ban dạng lươn rồi ha, pro ban cập nhật đăng score nơi từ phía viện nó nốt tạm bật khơi sạch chặt thua tạm bật nơi về đại Phật Bồ Tát tầng o cả na còn chặt ban khơi sạch chặt thua tạm bật cứ khơi tu sạch chặt nâng prasaja sát bậc cô tu luôn khơi sạch chặt thua khơi chặt lo chặt mình lo ấy nâng cứ khơi prasaja sát bậc cô tu luôn thì khơi đột tê chẳng ta nát đột tê mình ban khơi chỉ luôn dương tê hái co mình miên chặt ngương ngon lấy tiền hả cho ba mình men luôn dương tê ta luôn dương mình nơi na đột tê tiết miên tê có ọt này
luôn dương đột tây bị sạch chặt nó có ọt miền này luôn nó mình mê đột tây cao bị nâng tề hãy sạch chặt nó có mê đột tây cao bị luôn này thì cái đây nít bàn này thá sạch chặt thô nó cứ chỉ tôi sạch chặt vết luôn dương cứ vừa ọt miền là mỏng trong ọt miền nó hãy dương ọt miền cơ thà nâng miền nâu tì nà thiệt tê rồi vừa ọt đôi chia nẻ cỏ mà nẻ đại ọt đại miền cỏ sập mặt ấy sao kê bà côi cỏ sập mặt ấy chơi mà ngày tì ngày chân tớ nếu bây giờ cái vô thì vĩnh xong qua thà bà trọng nâng cái vô thì vĩnh hai anh chân trọng là bà dương nâng miên nâu cả lại ni tiết nâng nâu miên cả lại nô tiết ọt miên đằng ọt cực tì cả lại cứ vì ọt thành tổ dân na sát lâu dương nâng ná cứ vì ọt cực giang thằng ọt đằng rút có ọt miên chưa được bọc luôn đằng bê tình yêu có ọt miên đằng xanh nhá đằng xong khá đằng bình nhiên ọt miên chưa được bọc luôn tế cứ tự tế sát cro nó mà ha san cro và kết bị riêng cro cro miền ấy cro chiên sạt lâu dương thế bị pro vật miền ấy chỉ là bọc luôn chưa ra nhiều nhiều chưa thay dương cro thế là nè rồi cro là họ ta xôn bay để chmô dương nữa nè dương thay chmô dương á một nhóm á nhóm chmô chân tại tam bất chmô nâng á bánh nhạc từ lớp bánh nhạc hàn thế mình mềm dương thế xong là mọt chmô khai ưu vì rô mân vì rô ấy nâng miên ban mà lơ dương ấy ná chmô nâng slap tới miên vô tờ tam đấy chmô nâng còn tại chmô có mình ban vô tờ chì mùi phô hay bởi chmô vô môi chì mùi tục niêm là nhìn nhô mặt chăm bay tại chmô thamay thế mềm ấy bà chạy bọn này lâu nâng á chăm bạc tại chmô khê, chmô mông, chmô bọn mèn sử phì rì ấy ọt chăm bạc miên nê vì bố vô chmô phì à đất tại chiết mô tam chì mùi hai nô ấy bà dương thùng coi là chmô dương á niêm bà nhát bà dương nâng á chia là bà dương mên là dương vô tờ tam ấy chân có phì à đất tại chiết nâng dương mình vô một chì mùi phò nè hai dân mình có cam chmô bị chiết môn nọ cao bị chiết môn dương chia bỏ rõ dương chia thật ra dương chia nẹ miên chia thật thay cả hạp ở đây chia tê và ta chia ấy nâng dương mình hôn hai chmô môn phong tờ ấy chmô hòa lâu nâng tư tài mai đã ai mà ngài nộ mấy thư mây nâng nà ai tư tài kết phương ta tự nhiên là ban ai nâng nè có đồ lên bàn ấy lên bàn thì toàn pin đang sọc chân tay rồi xong toàn là một nhóm á một nhóm đó là phải men một nhóm xong toàn là nhóm men chân tay nữa bây giờ bàn khơi là một nó về trăm tại bàn nhạt á để sao nhóm đang men chân tay mới nhiệt nhiều mà nè miền khuôn ai men chân tay đăng khuôn thế nếu về để cạn bỏ đồng bông khuôn đang men một chân men đăng khuôn thế ọt miên thế tớp tớ miên krao ý ní tiết hay đó miên krao ý nâng miên đô chỉ ọt miên kron thả hai ư thế miên đô chỉ ọt chẳng miên nâng con là bảnh nhát cùng áo chả lòng thế chia bảnh nhát thì vô hai ư sao là mọt hai ư chẳng tớ còn bảnh thái ủ ba tiên này ta chô tớ bảnh càng à miên khluôn mến miên chmô rồi bọc khluôn mến tiệt luôn tiệt chmốc cứ chia ra bọc luôn bật bọc cọt chẳng tờ tái bài chia ra bọc luôn bật bọc cọt mến mấy cơ mình dọc luôn tờ bà là lô phong tớ đại trường một mọt rò sầm bát ấy ấy nâng hay chmô ấy tờ dô tờ bà là lô phong tớ mấy cơ chmô nâng kê cha nâng mục chạc đây thử ấy chmô dù dù tớ chọc chì mùi nâng tổ tạc sử thơ thuộc ấy mà chạc nâng còn sạp bát tớ và để sẵn thị đời à sài cổ xa lạc cổ xa nâng phục chiếc khẳng mộc tiết tên ấy chmô nâng xa ta nè con chào cổ sài hào chmô tàm mộc mông mộc chạc đây nâng sự phân chi chiếc ấy xa rứ cổ tam là cái rộp a nâng cái chăm chmô ban chân tơ ấy bị chạc chmô nâng cổ xa lạc bát tờ răng nâng đó đại ạc miên dô ở vây tờ tam nâng đại chi ạc nạc ta thua mình mên chi rạc bọc dương dương cro chẳng ọt miên thằng chmúc sọc chất ấy nhìn nhóm ọt miên thằng chmúc chẳng thà khi ọt miên chmúc mấy khi ọt miên chmúc á háo khi ọt chlai miên còn tay chmúc nâng á mên chmúc rồi bao nhiệt nhôm tê bảnh nhạt từ lơ ban chạc hàn tê
Mẹn chẳng Chmô Chmô ấy Chmô nhôm ấy ấy đần phà la chẳng ấy nè sọc chăn phà la nè Chmô sẽ được bởi rốt sọc phong chăn phong phà la phong phong xóm khỉa tư nơi ta chắc sọc sâu tiết nè nè ấy Chmô ấy thằng ơn nè miên vô tới chỉ mùi bàn thế tèng luôn pran tèng chmô tèng ấy cực bạp giang ọt tèng ọt ấy sạp tèng miên chmô miên bà nhật khăn nâng rồi căn tu bà nhật khăn nâng chỉ luôn ấy tạm bật nâng cư vừa ọt miên sẽ ấy tèng ọt cro nụ mà hà sàn cro mà thà nẹ cro cro bà ná nâu nếu miền khuôn, nếu miền chịu vất thà nhóm cỏ để cỏ sầm bạt đấy, để nếu miền cẩm lăng, miền tai, miền trương cỏ nâng rồi cái tuổi tiên đó nhóm cỏ mấy cục nhóm nếu miền chết đây, anh thành nhà cỏ chẳng được cho nó, để đào từ sạt lụt dương từng ọt niên đi cỏ, cỏ rồi hốt đào xôm bay để chmốc xôm bay để sọ mà để say cục miền chưa được bọc luôn đấy, sọ rồi cứ chọn mình sẽ bay nâng đấy. Rồi cho tiếng đọc chọc đầy tiếng đọc chọc chương miên rồi cho nà mùi chì là bạc luôn thế không chả lòm nô sỏi phênh cho bà sợ phông phênh cho bà rập liền rồi ta sợ mà ta sai chì là bạc luôn là miên phong sọc chật chân á hiện nhóm sọc chật ấy sạp dôn lấy sạp toàn thế nè cro nó cro phê cho ai là nè nô và nó nơi mơ mà nhóm nâng có miền từ miền nơi luôn ai gì nào đây nâng à có bàn tay đó cho nó lỡ đầy bò rầm mát tất bò rầm mát chào bò rầm mát lương bò rầm mát nâng á xung quanh nơi đầy tất lương chào bò rầm mát nâng tha chịt luôn nơi có đọc bọc luôn, rồi chia có đọc bọc luôn hay nâu bê đai chô nâu lơ thiết bò đọc mặt tầng ọt nâng xung con nâu bò đọc mặt tầng ọt nâng tha chiếc luôn ta bò đọc mặt tầng thô tầng ọt nô nơi tự chia cho mòn đạt cai chất tiết nô đai chiếc thiết chia mà nâu thiết, chia mà nâu bình nhiên là thiết rứ có chia rút và thiết tầng ọt nâng đại phồm sốc chết bậc cô là dương đại mục mà đòn thế ắt đại bậc cô ao dương đại mục mà đòn na lại còn tại sạt lục na lục ngỗng co miền ca bậc can tới đây ắt miền bàn ấy để bàn trăm để mặc cà tục chân thơ ní dương đó ắt ca lời duồng quay cần lo mọc miền trầm man còn nay cứ mùi sáng xa để qua cần lo mọc cứ miên ca bảo can nâu đó bác tay mình men chia ra bác luôn sọc nâng ná bảo can chân thiệt đầy tật lên cho là ca thật thiệt bởi nhiên là thiệt ấy tập ơn nâng tha chịt luôn bảo can mong dù nà hời bảo can rồi bác tay mình men chia ra bác luôn nâng ấy tam phất xa ma thật thế trâu cát láng cứ khơi nơi thiệt tầng lại tầng phuông nốt mình men chịt luôn tu xa ma thật thế cát láng cứ khơi cả phất hãy nơi bê để bàn khơi ca bất cứ đầm ná nông viên vọt sang xa trâu phá chúc ca chắc thư xa lạc hãy ta cao na bộ cô na mình prom khơi ca bất tê nâu đây xong cô hôm nay ta chia chỉ mòn đá cài chết nâu đây xong cô rút xong lấy khlân rút hoa thật vẹn nâng thoa mi rõm tha chỉ át ta chỉ khluôn rồi bọc luôn rồi hốt chân cư thả mình à chạ nâu khăn nóng vọt đạc nâng bàn lời nâng vô lần tô chuộp sọc chuộp tục rôn cam vê tỉnh ni cây lên mình ai đo lời tìm phót này tốc bố cứ bè này biên bàn tê đòi xa tại ọt khơi cả vật dân bàn ca sắc xa bởi thô ca sẵn đánh bởi thô cơ đôi chứ ca sắc bố có rùa mình chôi chứ môi nâng vô đi sau mình nè sẽ cà ra là bọc cả nà con chàng nhìn nhôm chẳng ốc cứ một phần tớ đầm bay khơi sạch chạc nâng hơi rồi thô để tớ sắc xa nâng vô xa ni nế tiền cứ một phần tớ đầm bay khơi sạch chạc thô ba mình khơi đòi lúc có tà ra tế có khơi tớ đòi lúc cái dẹp vi bác sân à rơi rơi chia tạ tiền kè bà hà nặng khơi xong
ពិចារណាស្វែងយល់ការពិតមិនប្រទូសមិនប្រឆាំងជាមួយសច្ចធម៌ទេគ្មានអ្នកណាទៅប្រឆាំងជាមួយនឹងសច្ចធម៌បានទេកុំអួតថាទេអ្នកណាទៅសំដែងថាណែតាជាច្មោះណាកាយចិត្តអីមិនមែនជារបស់ខ្លួនខ្ញុំមិនយល់ខ្ញុំមិនជឿតាមខ្ញុំមិនធ្វើតាមខ្ញុំមិនស្ដាប់ទេប៉ុណ្្នឹង นั่นเมื่อบ้านตาประชังไอ้จังก็บันไดสู้ท่าประชังอยู่มวยนึงการจักชื่อสลับบ้านได้หรือก็อดนะต่อว่าบ้านได้หรือก็อดต่อว่าอยู่มวยนึงเสพจักรวมเครียต่อว่าอยู่มวยนึงการกายตลอดในอายตนะบ้านได้หรือก็อดสัจจะทวนนั่นนะเมียนเนี่ยนะจะตะไกรต่อว่าประชังบ้านเต้อดเมียนเนี่ยนะจะต่อว่าบ้านตูสัจจะทวนนั่นนะบ้านจิตใจสกอลนั่น